Strefa płatnego parkowania w Nysie jest źle oznakowana, a opłaty pobierane są niezgodnie z prawem. Prokuratura rejonowa w Nysie właśnie wszczęła śledztwo w tej sprawie. To jeszcze parking w strefie płatnego parkowania, czy już nie? Zaniepokojeni mieszkańcy Nysy zaczęli mieć wątpliwości, które zgłaszali Tomaszowi Henkusowi. Są te uchybienia, także że opłaty są pobierane w miejscach nieprawidłowo oznakowanych. Później wyszła jeszcze sytuacja z pobieraniem opłat w soboty, co też jest bezprawne, co orzekł niedawno Naczelny Sąd Administracyjny. No i musiałem też postawić samochód w takich miejscach, żeby mieć w tym interes prawny. No i zostało nałożonych do tej pory na mnie 5 albo 6 opłat. My też dziś postawiliśmy samochód w takim dyskusyjnym punkcie i dostaliśmy wezwanie do zapłaty, mimo że dziś włodarze miasta przyznali rację Tomaszowi Henkusowi. Ja się mogę wypowiedzieć, panie przewodniczący, szanowna Rado, w kwestii uchwały dotyczącej skargi, czy bardziej rozstrzygnięcia naruszenia prawa, którą złożył pan Henkus. Tam mam taką prośbę, żeby zmienić treść tej uchwały, wycofać tą uchwałę, nad którą procedowały przedmiotowe czy merytoryczne komisje, a wprowadzić uchwałę, która uwzględnia wszystkie wnioski pana Henkusa. Dziękuję. To poddamy pod głosowanie, ale może wszyscy. Dobrze. Pan radny Piotr Wojtasik w sprawie formalnej, tak? W związku z tym mogę prosić o jakieś krótkie uzasadnienie, dlaczego na komisjach mieliśmy jeszcze tą samą wersję z tym punktem jednym spornym, na którym pan w ogóle się nie zgadzał, a teraz zgadza się. Proszę o przyjęcie sprawy. Jeśli mogę, panie przewodniczący, szanowna Rado, panie radny, to nie tak, że ja się nie zgadzałem, tylko na obradach Komisji Finansów procedowaliśmy starą treść uchwały. W międzyczasie zapadł wyrok dotyczący niezasadności pobierania opłat w soboty i w związku z tym wyrokiem też się chcemy przychylić do tego wniosku pana Henkusa, że uznajemy to za zasadne. Jeśli mogę się wtrącić do dyskusji. Chwileczkę. Tak jak rozmawialiśmy z panem burmistrzem, to było tydzień przed sesją. Urząd nie jest w stanie przygotować nowej uchwały, a doszliśmy do wniosku po konsultacjach z radcą prawnym, że uznanie tego wezwania w całości będzie lepiej ujęte w akcie prawnym, jeżeli napiszemy ten akt od nowa. Więc czas napisania nowej uchwały jest dłuższy niż ten tydzień czasu, a chcielibyśmy ten akt jeszcze skonsultować przede wszystkim w komisjach, żeby to nie było na zasadzie takiej, że powstaje akt zmieniający regulamin, akcentujący rozstrzygnięcie, o które prosił mieszkaniec. My też mamy tam parę takich spostrzeżeń, wniosków radnych, które wpływały w ciągu tej kadencji, w poprzednich kadencjach. One powinny zostać ujęte przy zmianie tak, aby to było czytelne i jasne dla wszystkich. Mieszkaniec został z tym sposobem rozstrzygnięcia zapoznany. Zaakceptował taki sposób rozwiązania sprawy. Jeżeli Państwo zaakceptujecie wprowadzenie takiej zmiany, zastąpienie tej uchwały nową uchwałą akceptującą w całości, w ciągu kilkunastu dni powinniśmy dostać pod obrady w pracach komisji nowy projekt uchwały o strefie płatnego parkowania na drogach publicznych, obejmującego te zmiany, nowe rozwiązania i akceptujące czy tam uwzględniające orzecznictwo sądu w całości. Proszę bardzo, panie radny. Chciałem tylko dopytać, jakie są konsekwencje przyjęcia tego rozstrzygnięcia Rady Miasta? Czy są jakieś konsekwencje, czy nie? To poproszę pani. Na jakim przyznaliśmy błędu, rozumiem w tym momencie. Jeśli mogę, panie Uchwała jest z przewodniczący. 2003 roku. Miejmy to na uwadze, że ta uchwała jest już starym aktem prawnym. W międzyczasie zmieniały się akty prawa. No właśnie to wezwanie może pan burmistrz. Jeśli mogę, panie przewodniczący, szanowna Rado, ja tak spróbuję podsumować wszystkie działania, które się zadziały i które dotyczą strefy płatnego parkowania. Mianowicie dla nas przepisy w dalszym ciągu nie są jednoznaczne, można je interpretować w różny sposób, to po pierwsze. Po drugie, orzeczenia, które wydają organy sądowe, nie są prawem powszechnie obowiązującym, wydawane są w indywidualnych sprawach. Ale szanujemy głosy mieszkańców, takim głosem jest głos pana Henkusa. Chcemy
uporządkować wszystkie sprawy dotyczące strefy płatnego parkowania i to uregulować, pisząc uchwałę od nowa. Pan Przewodniczący słusznie zauważył, że uchwała jest z 2003 roku. W międzyczasie podlegała licznym zmianom. Nikt nigdy nie zarzucił, chociaż w 2014 roku były jakieś drobne nieporozumienia związane z tą uchwałą, ale zmiany się działy sukcesywnie i organy wyższego szczebla czy nadzoru nigdy nie zwracały uwagi na to, że jest tam, czy funkcjonują tam niewłaściwe zapisy. Ponieważ pan Hankus tą uchwałę dogłębnie przeanalizował, zweryfikował, postanowiliśmy wsłuchać się w ten głos mieszkańca, żeby uciąć wszystkie spekulacje, żeby strefa funkcjonowała nie budząc żadnych zastrzeżeń. Na dzisiaj tak to wygląda, że po rozmowie z panem przewodniczącym i w mojej obecności z panem Tomaszem uzgodniliśmy, że ponieważ to jest dość obszerna uchwała, piszemy ją od nowa, tak aby to wszystko we właściwy sposób uporządkować. Chociaż trudno powiedzieć, co się zadzieje w najbliższych dniach, ponieważ Związek Miast Polskich wydał taką opinię negatywną co do obowiązujących przepisów, stwierdzając m.in., że po pierwsze, bo strefa płatnego parkowania to nie dotyczy, te problemy nie dotyczą tylko gminy Nysa. Z tym problemem zmaga się cała Polska i duża część gmin ma z tym kłopot. Natomiast Związek Miast Polskich wydał negatywną opinię, by przywrócić ten stan prawny sprzed nowelizacji z 2014 roku z tego tytułu, że tak jak się zadziało w obrębie rynku solnego, który jest co nieuniknione, jakby powiedzieć, bardzo urokliwym miejscem w mieście. Na dzisiaj, chcąc uporządkować tam ruch samochodów, a moim zdaniem jest tam wręcz wskazane, aby rotacyjność parkowania była wprowadzana, na dzisiaj mamy las znaków i będą tam wymalowane linie. Dlatego trudno powiedzieć, co przez ostatnie 2 miesiące się zadzieje w tych przepisach prawa. My chcemy jeszcze raz, tak jakby tu puentując moją wypowiedź, tą sprawę uporządkować, tak aby ona nie wzbudzała żadnych kontrowersji. Przychylamy się do głosów mieszkańców, procedujemy, czy będziemy pracować nad nową uchwałą. I mam taką prośbę, ponieważ będziemy powoływać zespół, który będzie się zajmował opracowaniem tej uchwały. Wiem, że część radnych jest bardzo mocno zainteresowana tą problematyką, posiada wiedzę merytoryczną w zakresie ładu przestrzennego, urbanistyki. Chciałbym do tego zespołu zaprosić pana radnego Piotra Smotera, pana radnego Dziadusia, który jest dzisiaj nieobecny, i również pana Wojtasika. Jeśli pan przewodniczący ma również jakieś swoje kandydatury i radni chcieliby się podzielić swoją wiedzą i fachowością, również do tego zespołu zapraszam. Oczywiście do tego zespołu zapraszam również pana Tomasza Hankusa, który tak mocno o tą strefę walczy. Zespół będzie powołany stosownym zarządzeniem burmistrza i myślę, że w przyszłym tygodniu rozpoczniemy pracę nad opracowaniem nowej uchwały. Dziękuję. Dziękuję panie burmistrzu. Ja, żeby nie kontynuować tej dyskusji teraz, ogłoszę 10 minut przerwy. Trzeba będzie uznać chyba te słuszne postulaty pana Hankusa, chociaż tak za bardzo się do końca z tym wszystkim nie zgadzam, bo rozporządzenie swoją drogą, a życie swoją. Stanęło na tym, że zostanie powołany zespół złożony z części radnych, Burmistrz Kordian Kolbiarz. tak aby te zmiany, nowy regulamin, który powstanie, nowa organizacja ruchu, aby zawierała wszystkie uwagi, te, które są zgodne z prawem, tak aby nie budziły kontrowersji, również zapraszaniem pana Hankusa do działu w tym zespole. Jak ogłosiłem do opinii publicznej tą wiedzę, że oni przyznali mi rację w pewnych kwestiach, to ludzie się pytali, co z bezprawnie zabranymi pieniędzmi. W czasie rozmów jeszcze myślałem, że ludzie będą mogli żądać zwrotu tych pieniędzy, ale to tak nie jest. Chodzi o to, że uchwała Rady Miejskiej w Nysie z 2003 roku nie uwzględnia wymagań ministra infrastruktury o oznaczeniu pionowym i poziomym miejsc parkingowych. Gdy zaczęły się interwencje, jak grzyby po deszczu zaczęły też wyrastać znaki. Na przykład ten, który możemy odczytać jako parking w kościele, a nie przed. Śledztwo w sprawie prowadzi też nyska prokuratura. W sprawie rozstrzygnięcia wniesionego przez mieszkańca wezwania do usunięcia naruszenia prawa uchwałą nr 17 na 277/03 Rady Miejskiej w Nysie z dnia 12 grudnia 2003 roku w sprawie ustalenia strefy płatnego parkowania na drogach publicznych kategorii gminnej i powiatowej na terenie miasta Nysa. Kto z państwa jest za? Proszę o podniesienie ręki na ciśnięcie. Dziękuję bardzo. Jednogłośnie 20 radnych głosowało za. Stwierdzam, że
że porządek obrad został w punkcie 5.1 zmieniony przez wprowadzenie nowego projektu uchwały. Komisja 19 kwietnia 2016 podejmowała ten temat. Zapoznała się z wszystkimi dokumentami, wyjaśnieniami, postanowiła nie rozstrzygać w przedmiotowej sprawie, ponieważ nie znalazła dostatecznie dużo argumentów za ani przeciw w trakcie posiedzenia. Przedstawiono też na obradach Komisji Opinii Radcy Prawnego. W tej kwestii pozostawiamy wolną wolę. Czy są pytania Państwa radnych w tym temacie? Do uchwały, tak. Tutaj w punkcie 5.1. Pan radny Piotr Wojtasik, proszę bardzo. Wysoka Rado, to chciałem zapytać się o uzasadnienie, które jest tutaj dosyć takie trochę zaprzeczające treści samej uchwały. I to stwierdzenie, że zasadniczo zasługuje na uwzględnienie, ale jednak nie pod każdym względem, w niepełnym zakresie argumentacja odnoszącego wyzwania jest zasadna. No bardzo proszę, czyli to jest zaprzeczenie treści meritum uchwały, no bo albo jest zasadna, albo nie jest zasadna. Jeśli uwzględniamy uchwałę, no to możemy w uzasadnieniu napisać, że nie jest zasadna, to jest brak konsekwencji i logiki. Proszę o jakiś taki szacunek prawny i chciałbym poznać opinię pani radcy prawnej, czy uzasadnienie może zaprzeczać treści uchwały. Dziękuję Pani radca prawna. Proszę wziąć pod uwagę, że uwzględniona jest w całości, uwzględnione jest wezwanie, czyli wszystkie zarzuty. Natomiast informacja, że nie w pełni argumentacja jest zasadna, to są według mnie przynajmniej dwie różne rzeczy. Tutaj jeśli chodzi o argumentację, to raczej chodziło o zakres na przykład powtórzeń wykonywanych w akcie prawa miejscowego, bo tutaj też orzecznictwo nie jest jednolite i przyjmuje się, że w niektórych sytuacjach powtórzenia dokonane w akcie prawa miejscowego nie stanowią rażącego naruszenia prawa. Niemniej, jeśli da się takie powtórzenia wyeliminować, to nie ma przeszkód. Stąd też zarzut w tym zakresie został uwzględniony, ale no, powiedzmy nie podzielamy argumentacji, że w każdym przypadku jest to rażące naruszenie prawa. Także moja opinia tutaj sprzeczności w uzasadnieniu nie ma. Sama treść uchwały mówi o tym, że uwzględnia się wezwanie w całości. Natomiast, tak jak mówię, uwzględnienie w całości wezwania nie oznacza, że każde słowo i każde zdanie uważamy za w pełni zasadne, jeśli chodzi o argumentację dotyczącą poszczególnego zarzutu. Także to tyle było wyjaśnienia tego, o czym naprawdę mówię. Dziękuję bardzo. A głosem Pan radny Piotr Wojtasik. Ale czy to trochę nie jest tak, że my przyznajemy Panu sobie rację, a potem jak w słynnych umowach na sprzedaż pościeli z Mernosów drucznie dopisujemy, że są pewne warunki, których osoby kupujące już nie doczytują się. To nie jest jakaś furtka wyjścia z tej sytuacji w dalszym okresie czasu. Do kogo jest to pytanie? To Pani rację, prawda. To jest wcześniejsze pytanie zadawane też Panu Burmistrzowi. Znaczy tutaj żadnych nie ma takiej programy decydujące jest niedzielą uzasadnienie treść uchwały. Jeśli w treści uchwały jest mowa o tym, że się uwzględnia w całości. Tutaj nie chodziło wręcz o żadne kruczki. Jeśli Państwu ten zapis w uzasadnieniu się nie podoba, to Państwo głosujecie i można ten zapis tutaj kwestionowany dokreślić. Tak jak tutaj wcześniej Pan Burmistrz mówił, uwzględnienie tego wezwania ma się sprowadzać do opracowania nowego projektu uchwały, który będzie uwzględniał zarzuty podniesione przez wnioskodawcę plus dodatkowo obowiązujące w zakresie orzecznictwo, które też trzeba przyznać, że jest niejednolite, bo w odniesieniu do soboty jako dnia roboczego bądź nieroboczego były 2 wyroki na jedno stanowisko, 3 na przeciwne. Ostatnio po prostu w tym zakresie wypowiedział się Naczelny Sąd Administracyjny i w związku z tym nastąpiła zmiana uzasadnienia w tym kierunku, żeby wszystkie zarzuty uwzględnić. I to między innymi właśnie potrzeba wzięcia pod uwagę orzecznictwa jest powodem tego, że
rada, że gmina chce przygotować nowy projekt. Dziękuję bardzo. Pan burmistrz Piotr Bobak. Proszę. Ja chciałem rozwiać, Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, chciałem rozwiać wszelkie wątpliwości dotyczące, czy tam nie ma jakiegoś ukrytego zapisu. Stąd moje zaproszenie Państwa radnych do współpracy nad tą uchwałą. Tak aby, że tak powiem, kwestia strefy płatnego parkowania w momencie procedowania nowej uchwały była jednoznaczna, czytelna i nie budziła żadnych zastrzeżeń. Także naprawdę zachęcam do tej współpracy. Podejrzewam, że w przyszłym tygodniu możemy się spotkać, na ten temat podyskutować, tak aby ta nowa uchwała ujrzała światło dzienne w lipcu. Oczywiście nie mogę zapewnić, że do tego czasu nie zajdą jakieś inne okoliczności, ale jeżeli będziemy współpracować w tym zakresie, śledzimy sprawę na bieżąco i myślę, że wypracujemy taką treść uchwały, podkreślam jeszcze raz, która nie będzie budziła żadnych zastrzeżeń. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Bardzo prosił w tej sprawie pan Tomasz Hankus, ale ponieważ wezwanie do usunięcia naruszenia prawa zostało skierowane do wszystkich radnych. Efektem tego wezwania jest przygotowany projekt uchwały, a roszczenie na tym etapie może być rozszerzane. Wszystkie argumenty zostały szczegółowo przedstawione. Pan Hankus uczestniczył w posiedzeniu Komisji Finansów, również miał okazję na tym spotkaniu wyrazić swoją opinię. Spotkał się ze mną z panem burmistrzem. Nie widzę potrzeby udzielania głosu, ponieważ ten głos niczego w dyskusji więcej nie wniesie. Argumenty zostały przedstawione pisemnie i każdy z radnych z nimi się zapoznał. Jeżeli nie widzę więcej, pan radny Wojtasiek. Ja rozumiem, że to nie jest sytuacja, ale może tak grzecznie było zapytać pana Hankusa, czy chce coś powiedzieć, bo jednak poprosił Panią Przewodniczącą o zupełnej formalności przecesy i sprawie dotyczącej skargi, którą złożył. My też będziemy przedstawiać, będziemy głosować na tej skargi. Panie radny, statut nie zobowiązuje do udzielania głosu, daje jedynie taką możliwość, jeżeli to jest uznane za stosowne. Nie będę składał wniosku formalnego, żeby Państwo zdecydowali, czy chcemy posłuchać głosu mieszkańca. Uważam, że na tym etapie to rozstrzygnięcie Rady Miejskiej zaspokaja roszczenia mieszkańca w pełni. Pan radny Trzebiat. Niezależnie od tego, co dzisiaj postanowimy, i dzisiaj w radiu Nysa słyszałem, że prokuratura wszczęła śledztwo przeciwko urzędnikom miasta za swoje stosowanie prawa. Dziękuję bardzo. Nie widzę więcej zgłoszeń. Przystąpimy do głosowania. Kto z Pani Panów Radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie rozstrzygnięcia wniesionego przez mieszkańca do wezwania do usunięcia naruszenia prawa uchwałą nr 17/277/03 Rady Miejskiej w Nysie z dnia 12 grudnia 2003 roku w sprawie ustalenia strefy płatnego parkowania na drogach publicznych kategorii gminnej i powiatowej na terenie gminy Nysa. Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Jednogłośnie stwierdzam, że 20 radnych podjęło projekt uchwały.